Patun Saragoza a ta promé boneriano ku a bai Weganan Olímpiko, si mi ta ekiboká e úniko tambe. El a bai dos bia, na 92 Barcelona i na 96 Atlanta. I Patun práktikamente no tabata train, mester a kana buska sponsor pasobra bai bo ta bai Olimpiada simplemente, bo tin ku klasifiká. Ke men bo tin bai hopi mundialnan pa kos. Su kompania awor ke tin atleta di Boneiru ku ta drentando den e parti di Hulanda, team di Hulanda pa klasifiká pa 2024 i for djawor kaba nan a kuminsá kaba pa riba e ruta ei pa pa yega einanan. Anto esei mi ke buta un tiki énfasis si ku bo pèrmit pa elaborá un tiki riba e e struktura ku nos tin e tantu di e bahia i tambe e struktura di parti di sosten pa bo por yega. E bahia ta super ideal, esei nos sa. Tempu ku nos a kuminsá ya tabata a tuma hopi tempu, nos a bai radio, televishon, nos ta splika tur hende lokual ku nos a tende, nos no mes no ta eksperto, lokual nos a tende nan ta bisa kon nos, nos a e komentario ku tin over di e bahia, kon ideal e ta i ki e futuro lo bai tin pa e parti tantu di parti di pa trenamentu pa kompetensia i tambe e parti di industria. Industria mi ke men ku turismo ku bo sa turismo di windsurf kuantu propaganda por hasi pa Boneiru kombiná esei. Nos a ripará ku bon, nos ta e proménan ku a trese magazinenan internashonal Boneiru algu mas ku 25 aña pasá. Pa kasualidat e aña aki nos ta selebrando nos 25 aña ku nos a abri Bonaire Windsurf Place i 32 aña pa 33 aña ku nos a funda e club Agua Speed pa hende sa kon atras nos por bai den esaki. I sinembargo den prinsipio tabata hopi difísil. Nos mester a warda 6 aña pa haña un vergunning. Mi sa nos ta den un área di naturalesa kual ku nos ta respetá i mester a warda pa nan a traha rapòrtnan di Ranzam ku tur eseinan pa a por a kuminsá i no tabata fásil i pa pa partinan finansiero te na Aruba nos a haña sosten. Nos nos tin un sosio ku ta Roger Jurgens ku por sierto ku a bai Barcelona tambe kompetí den Weganan Olímpiko. Asina ei nos por a kuminsá pasobra ya no tuma nuende na malu gewoon ku e deporte no tabata konosí a tempu ei i Sorobon tabata un lugá lehano sin koriente sin awa no tabata fásil. Anto a tuma hopi tempu hopi sakrifisio nos a trese hendenan djafó bini bini nana i konhuntamente tambe ku Ernst van Vliet ku ta un amigu di nos ku a kuminsá su negoshi tambe algu promé ku nos e si a kuminsá wardando su permit. Nos a disidí di warda nos permit promé ku nos kuminsá, pero huntu ku bo bisa nos a promové Boneiru huntu e tempu ei ku awe nos tin un industria hopi grandi di windsurf.